Nir malä kɛ nhiam kä na bi dhial kɔn liɛŋ kä ruac ni gua̱a̱th mɛ. Dee raan nir tɛth kä luaac. Tëëkɛ jɔw mi go̱o̱r ni wä bä kuën yɛ kiɛ mi bia liŋ. Message mɛ ca lat wä wek kä Gawer community. Bä jɛ go̱o̱r ni wä bä jɛ play kiɛ bia jɛ liŋ. Kän kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n der subscribe kä der notification bell der jɛ tuany kɛ wä dee lɛr di kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kɛ la rɛc. Mɛn bia liŋ, ta̱yɛ dan i̱ ci Nuääri, ca lɛr jɛn wä cik thiay kɛ jɛ, cia liŋ ni rɛy Gawer, tëëkɛ ni ti ci wä kut, göökni wä kɛn göök jiök ni wä, göökni ni mal, yɛn ni wä mal nɔ kä dee diaal tɔ̱ ci kɔn kɛ nin. But ɛn tämɛ, cɛ ti kɛ message mi ca jak, gua̱a̱th mɛ mi wëë kä Gawer, jɛn go̱r mɔn bä nyuak yɛ kɛɛl. Liɛŋ ruacɛ mɛ, jɔw mɛ wëë kä Gawer, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn can jɛ cu liŋ, kɛɛl kɛ mɛn dan lat kɛ gua̱a̱th mɛ, ɛn can liɛŋ. Arɛ can a thiaŋ mal Gawer, Nuääri diaal. Ji̱ ram mɔ. Biɛ kuɔ ciɛ mä ŋäc yɛ kɛ kui̱ yɛ. Jɔw rɛ bi kuɔ ciɛ kɛ bi ciɛ rɛ bɛ biɛ jiɛ ŋuɔrɔ. Min an in dee lo̱c yɛ ruac in pay lat a Honorable Duɔth Nyuɔɔn. Ɛ ban in ɣöö cu min an in Duɔth ci na rɔ̱diɛn dee na ciɛ duer. Ciɛ duer, lakin in Gawer thikɛ lia̱a̱ dɔ̱diɛn. Ma dee la jadid. Gɛrɛ lia̱a̱ i̱ li̱w kɛ met an ɛ 2013. Bɛ yuɔr ɛ 2015. Thilɛ lia̱a̱ ma dɔ̱ŋ mi dee ileny in tätdu. Ko̱n in kɔn te palith ɛ kɛn in nak kɛ Gawer. Thilɛ kum mi dɔ̱diɛn mi yi rɔɔdɛ ca. Kɛl ɛnɔ rɛw rɛ ji̱ wur mi yɔl ɛ Duɔth. Kɔn nɛy tin dee wä complain kɛ duundɛ ɛn te ti dee la ji̱n. Kɛ ɣöö ji̱n, thilɛ mɛ ca ni nɛn ilɛ rɛ Gawer mɛ dee wä kuɛth ni ji̱. Guɛy ɛ ci jɔw mä di̱i̱l Meri Wulaŋ. Kɛ di̱i̱l, Nyalɛlɛy cuɔr wɛɛ. Ciɛ dee wä gaa kɛ ɣöö kɛn kɛ Gawer. Mä lar kɛ baŋ ɛ kɛn dee kä gaa ci dee wä gaa ji̱n. Ji̱n bi gaa ni duun kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n politician. Ɛ ji̱n Duɔth Nyuɔɔn mi ŋa̱c kɔ. Lakin ci bi gaa ni duun Nyawulaŋ, ɛ Nyawulaŋ kɛnɛ Nyalɛlɛy ni dee bi nyɔl lɛ kä Gawer ɛn te di kä kal ɛ ni mëë. Ni mëë kɛ ɣɔw ni da̱k ɛ mä cär kɛ leŋu. Jɔw dee mɔ mä guiy guɛy kɛ kɛn bi ɛ lar kɛ. Lar ɛ yiac ma tɛɛt. Maar bä jɛn ɛ ɣän yio̱o̱r män dämaar ka thi̱n. Lakin ɣän mä te ɣɔw kɛ mal. Ŋa̱c yɛ ɣöö dee ɣɔw te mal. Karɛ mal ɛmɛ yiɛn wur yɔl ɛ duɔ̱ɔ̱p lam kä Jubɛ mɛ kä yiɛn wur yɔl Puɔt Ka̱a̱ŋ. Kä yiɛn Riek Machar. A duɔ̱ɔ̱r ɛn te di duɔ̱ɔ̱r, cuanɛ rɔ̱dan confuse. Rɛwdɛ bɛ cä tekä nɛy ti kɔn in kä ji̱ Mɛrkɛ mi wi̱i̱ wä luɔc yi̱ run gat gua̱a̱r ɣöö nɛnɛ ji̱n ruac yi̱. Kä ti nɔnɔ kɛn gat rɔ rɛ palith rɔ ŋa̱c yɛ kɛn. Ta̱a̱ nɛy nɛ ni mɔc kɛ kɛ min la lɛr kɛ Gawer ta̱a̱ rɛydiɛn. Ta̱a̱ thi̱n. Mä ta̱a̱ thi̱n bä ɛn te di mä te mä lɛr kɛ Gawer diɛ te thi̱n. A ɣän nɛnɛ min nanɛ dee lat in kɔm, in, Honorable. Ciɛ ɣöö ŋu ya Nyawulaŋ i̱ ca kueth. Kɛ ya Nyawulaŋ ya la̱r mä jiääk. Ama kuac. Mëë wä Nyawulaŋ kä jɛ yïn a wä kä jɛ la Kuoth. Ɛn ëë ruac cäŋ ɛ yiëë ciɛ puɔ̱nydɛ, ciɛ puɔ̱ny Kuɔth ama kuac. Ama kuac kui̱ kui̱ wä Gawer. Dee Nyawulaŋ te rac wä dee wä ji̱ kɛ wur mi yɔr ama kuac. A dhɛ wä dhɔaar. Mä mɔth ɛ, mä tɛmɛ dee wä la̱r kɛ, dee wä la̱r jɛ la jɛn. But mä tɛmɛ yiëë wä yiëë dhɛ run. Ciɛ dee gaŋ. Ɛ ɣän nɛnɛ kɔn wanɛ thuk kɔn wanɛ gaŋ thi̱n. Mä te ram mä la̱t duɔ̱ɔ̱r. Derɛ duundɛ derɛ lar. Ɣän min luɔyɛ lo̱o̱n ɣöö lar yɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ yɛn ɛ kɔn ɛ ta̱nɛ malä. Ɛnɔ. Ɛ ta̱nɛ malä. Kä ma mal an kä yio̱o̱t. Den yu ruac ɣöö kar kɔn ka wä ta̱nɛ mal. Min tɛn te ri in kar nyam a gaar. Canɛ kuɛ ŋa̱a̱ny cuɔl. Min thil mɛ yɛ dui̱r. Kɛ ɣöö cuɔl jiäk, cuɔl jiäk ni mɛ jɛ, ni mɛ jɛ, ni mɛ tɛn ɛ dee mɛ wur. Ɛ wur ŋa̱c ɛ wur dee Gawer mi la lɛrɛ. Cɛ cuɔ̱ŋ kɛl Gawer mëë ca wä nööŋ tɛ kä party in tämɛ ɛ politician kä party dɛ cɛ min ɛ ji̱ politician. Rɛw rɛm ɛ ji̱ politician i̱ jɛ ram i̱ thok ɛ loc bi lo̱n ɛmɛ ya lar ɛ ca bi ɛ lo̱. Amal bia na yan thi̱n kä Jubɛ te nɛy dee ɣä thi̱n ji̱n. Kä lar ɛ mal ɛ thi̱n. Kä ma dee na wä gak kɛ diaal wur yɔl ɛmɛ, wur yɔl ɛmɛ jur i̱ ca ma jur nä mɛ kuŋ gak diaal kuɛ kɛ yiɛn ɛ kɛ kam jɛ rɔl ti yan ɛ. Mëë pay pär na pär jiäk tɔaŋ mëë pay kɛ thɛt ɛ ni̱n mëë pay kɛ nä. Ci ɣän näk ɛn kumɛ mi nan tekɛ yɛ. Ma ciɛ jɛn gaar cuɔnɛ lo̱c kɔn wanɛ go̱o̱r lɔɔrä. Jiäkɛ kɔn kɔn Gawer nyuɔ̱nɛ la Gawer. Cuɔnɛ tɔkiɛn wanɛ wee thiep. Nyawulaŋ ɛ ɣän ɛ min jäl kɛ. Kä nɛ Nyawulaŋ mi ram mi dɔ̱diɛn ɛ dee dee ŋuɔ̱n mi la jäl ɛ ya wä kumɛ kiɛɛr ca kam kɔmɛndiɛn. Kä yuɔ̱ɔ̱k ni la tuur. Ɛ kɔmɛndiɛn mi te yɛ ciɛ na̱c nɔl gɛ mɛ ni dee nɛ la mi kuany ŋɛ nu ɛ Gawer mɛ kuany ŋɛ kɔn ɛ guiy kɔ mɛ wee kɛ yɛ. Ɛ kɔmɛndiɛn mi ya nyɔk käm nyɛ kiɛɛr. Mi dee wurɛ bi nyɔk mi jiöök ɛ na. Ma ji̱ kɔn te kɔm bɛ kɔm dee bɛ wurɛ gam. Ɛn ji̱n bi wä wuur kɛ duur a rɔ dɔ̱diɛn. Ɛn jɔw rɔ län yɛ jɛ Nyawulaŋ. Ɛn ram mi yi qualify ni dee ben wä yio̱t dee Gawer bɛ la duɔr ma duɔth. Ko duɔth thilɛ mi yɛ dui̱r. Duɔth cieŋ ɛ wut dee yɛ. Ɛn tɛr mi yɛ la politician mi ya nɔŋ la politician duɔth mi yɛ wä yio̱t ni dee liŋ Gawer. Dee mi lar dee lar. Laki Nyawulaŋ gat dee na yio̱t Nyawulaŋ ɛ Nyalɛlɛy ya cän a yɔr ɛn bä ɛn tɛr ji̱n ɛn ji̱n mɛ kula ti dee rɛ ŋu ka̱c ni jakä dee rɛ kɛn. Ŋu mi ya na kam nyin mi. Kä gat wut da̱a̱ kuay. A juanɛ kɔ̱kiɛn wanɛ kä wee thiep. Ɛ ɣän ɛn ɛ ji̱n. Cieŋni ɛ la wut dhɔaar. Cu thok ram mi dɔ̱diɛn mi lat duundɛ. Cu yɛ gak. Ɛn jɔw dee mɛ guic jɛ mɛ te ram mɛ guic jɛ ɣöö yɛ mɛ jiäk yɛ lat. Diɛ lat yɛ. Dee ben ni deri bä mɛ ta̱a̱ dhɔran dee ben ni yio̱o̱t dee ni bɛ nyuur dee lat ti nɛ nhiamdun. Ci ŋa̱c te di. Mi cieŋ ɛn te di ma cieŋ ɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw ɛ kumɛ ji̱ dɔaar kɛnɛ kumɛ dun yɛn ruling party. A ji̱ jɔc wä ba la duɔ̱ɔ̱p bia thok na bia gaŋ thi̱n kä yɛn na ɛ Jubɛ ɛ na yiëë te li̱th yɛn ɛ wuk a gi̱i̱t ɛ pay nä ci ɛ lia̱a̱. Ɛ na kɛ rɛ bok ɛ nä tayar waŋ ɛ kɛ kä ba wä mal ɛ thi̱n kui̱ mɛ kuɛl ɛ mal indiɛn. Ɛ mal an kä yio̱o̱t. Ma jiön ɛn a kɔn tɛn a mal an kä yio̱o̱t banɛ liŋ. A jɛ yi la ɣöö nɛnɛ ya wee wala yɛ an ji̱ na thɛr a kɛ nakɛ nɛy kɔn waŋ ɛ yiëë nuɔ̱ɔ̱ri. Ci ɣän nuɔ̱ɔ̱ri jɛn ɛ nya wur yɔl ɛ duɔ̱ɔ̱r guer min tɛ especially yɛn gaat bäm bɛ ku lan ɛ yɛn gaat ma lɛ̈ɛ̈ kärɔ̱. Nyam yɔl ɛ nya cuap thia̱a̱ŋ ɛ när jiää ni ya kuɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r. Mëëdan ni ma ka diɛ ɣän ji̱ kän diɛ jiää ma kɔn yɔn ɛ rɔ̱dan moc te kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣän nɛnɛ yɛn mal Jubɛ mi ŋot ɛ thi̱n ka̱m nɛnɛ mal Jubɛ thi̱n. Rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn ɛn ma kuac. Ɛ ma kuacdan kɔn diaal. Ca i̱ dee mɛ gaŋ nyin wur mi yɔl i̱ duɔth nyuɔɔn ɛ wuŋ wi̱i̱ kɛ. Ɛ kɔn cuɔn ɛ rɔ̱dan moc te kɔ̱kiɛn thi̱n rɛy Gawäär kä yuɔn ɛ thuk kɔn loc. Ji̱n ɛ ni ti ɣä yio̱r ɛn te di mi ti ŋuɔ̱ni. Ɛ kɔm in diɛn ba ka̱m ji̱. Ji̱n a kɔm in diɛn mi tekɛ ji̱. Ba jɛn ɛ jɛn yuɔn ɛ thuk kɔn gäŋ thi̱n. Ji̱n Nyawulaŋ ɛ National MP. National MP cɛ te thi̱n ɛ run ɛ diaal ɛ kɛ kɛn kam 14 sɛnɛ. Ɛŋu yɛn ɛ la̱c? Mi dee bä to̱o̱n ɛ di. Kɔn män kɔn te kɔn kɛn diaal both side mäni mi yɔal ɛ ɣa̱c ɣöö kɛn diaal thil ma la̱r kɛ kɛn. Cuɔn ɛ la do̱n ɣöö ya kɛ ma yan rial ɛ biɛ la tɔ̱ ɛ thi̱n yɛ min te nyam a ciek la wä niɛn ni ɛn ɛ ni̱n ɛ te dee kɔamdɛ te tɔ̱ ɛ te ni̱n rɛy kɔam. Ɛn wäni wa mɔ National MP yɛ jɔw ni ɛn ɛ ja̱a̱n te dee ɛn ɔ mäni cie wur yɔal ɛ mäni cie dɔ̱a̱ŋ wan. Ba kɔn wä kɔn ya ca te nɛr pa̱r män ŋi̱n ɛ thok cie yɛ liŋ piny. Ɛ cie nä te thi̱n nyam wul ma thok cie yɛ go̱r. Cuɔn ɛ rɔ̱dan wee moc kɛ te kɔ̱kiɛn. Mä te mä ci kɔn taar mä cɛ na yɛn kä Jubɛ mä ci mal mä yɛ da̱k ni kä Jubɛ. Thil mal man bɛ ka̱th thi̱n kä yio̱o̱t. Mi nɛn a ka̱th thi̱n ɛ ɣöö nɛnɛ te kä yio̱o̱t population an kä yio̱o̱t gɔaa ya̱r rɔ̱dɛ näk. Athɛ Gawäär ɣɔr rɔ̱dan näk. Ci tɔ̱ ja̱a̱ŋ ni te Padith. Ja̱a̱ŋ ni te Padith wuni kɔn ɛ a thuk kɛn. Ɛ te dee luɔc na yɛn ya yio̱o̱t luɔc ɛ kɛ. Cɛ mëë jiök na cäŋ yɛn wur in di̱i̱t. Ɛ ma nhɔa mal ɛ wur in wur dun nan ɛ liɛw mi nan. Nhɔa mal ɛ wur yɔl ɛ dee na jiök ma nhɔa mal. Nhɔa mal dee na tuar ɛ mal. Ɛ mal in diɛn. Ɛ mal in diɛn mɛ te jɛ go̱l mɛ yi̱ŋ ɔ mal na ya thany wur yɔl Salva Kiir ɛ Riek Machar. Tɛ mal mɛ yan ɛ bɛ thany ni kɔn rɔ kä yio̱t. Ciɛn ɛ mal in dee wä Jubɛ nu. Ma wee kɔn wä yi̱l wä Jubɛ thi kɔn mal wä diɛn banɛ mɛ mal piny ɛn jɔw rɛ mɔ lät yɛn ɛ diaal ɔ mɛ tɛɛr amɛ tɛɛr ɛ diɛw. Ɛ ta̱a̱ wä nun location mɛ guiy yɛ ɣöö derɛ mɛ tɛɛr amɛ guiy yɛ dee mɛ peth. Bɛ ŋä loc. Bɛ ŋä bɛ peth bɛ bä jiɛ. Ɛŋuɛnɛ. Ko̱n wä diɛn ya canä. Cä leny. Ti mi leny ni kɛ. Ca mi nan ti thuɔ̱k ya dee gaŋ thi̱n. Ba thuɔ̱k ba ba̱ny ni piny. Ɛn nɔ kuanɛ riŋ ɛn ja̱a̱m ba kɔn mɛ kɛ muk kɛn. Ci bi la nɛn ta̱a̱ duɔ̱k ɛn yio̱o̱t ɔ ba i̱ bɛ moc ɣar bi ɛ ji̱n duɔ̱k nyuɔ̱n ɛ kɛn. Ba guan ɛ ga gi̱i̱k kɛ ba lɛr. Guan ɛ rɔ̱ dan wee piny ni kɔ̱kiɛn ni dirɛ. Ɛn Jubɛ kuec ni ɛ kɔn diaal yan dee thi̱n ni. Ɛŋu mɛ te rɛydɛ. Mi mɔ thuɔ̱k ɣɔn thuk kɔn ɣɔn a gäŋ thi̱n ɣä wun ɛmɛ ya wä lar kɛ thuɔ̱k ba wä ŋuc ɛmɛ jiɛ ɣä cɛ lat la. Ji̱ ɣɔn ɣɔr bɔ duɔth ruac ɛmɔ wɛ kä ji̱. Cu lo̱k ɣöö ba Nyawulaŋ ba kɛ. Cu lo̱k ɣöö ba Nyalɛl ba kɛ. Nɛ Nyalɛl ni nan tɛkɛ kɔm nan tɛ jɛ tɛdi. Kuɛ nan kɔm ŋuthi nan tɛ yɛ kä yio̱o̱t. Tɛkɛ jɛ kɛ kulu wundiɛn. Derɛ jɛ kɛ leŋu. Kä mɔ mɔ wä mɔ go̱o̱k ya luäŋ nɛ diaal tɛkɛ thi̱n na jal gal wa tuɔɔk ni yi̱k na. Ca dɛ kam kɛ kulu wundiɛn mɛ tɛ yɛ kɔm. Bä mɛ wä muk töpdɛ wala bä wä dhɔrɛ. Ma fi. Ma wä wä la ram ba rɔ pith ma ba rɔ pith ɣɔn duɔk ma gua̱l in ma wä dhɔr ba wä jiɛ bä wä jɛ bä wä jɛ ci tɔ̱ kɛ nyɛri ci kɔn män ci ma go̱o̱r rɔ män ɣän. Ci jɛn gar yuɔt a dharan wä nɛ näk ba. Ɛn jɔw rɔ ma ciarɛ ma tɛra ma guic jɛ ma jiɛ lar jɛn. Mal ma guɛ kɔn wä yil wä Jubɛ. Kä jiö kɔn yɛ mi yɛ na yil ɛn te de thil ma wä gɔaa thi̱n. Cuɔn a rɔ bee bɛ moc mal lan mɛ yan a bɛ ca ma jiök kɔ bia dɛl. Ɛn bi luan an dee mɛ kuɛŋ yɛŋ cäŋ bä di̱ŋ wä ro̱l dee mɛ kuɛŋ mani cäŋ kɛth. Cɛ bi dɔk na dɔɔr mɛ bä te na lɔɔrɔ thilɛ dee mɛ go̱o̱rä thilɛ mɛ wä lam bi luan ɛn ni thin forever bä wä bä jɔk ɛ min. Ɛn yio̱o̱ tɛkɛ dirɛ bä wä dee bi rɛ yiëë te bia dee thin bi luan an ɛ dee kuɛŋ puɔ̱ny na ɣän puɔ̱ny na yac na tɛr ɛ dee mɛ lac. Ɛn bi nan ɛn bi nan ɛn bi nan ɛn bi do̱l nan ɛ dee kuɛŋ. Kä forever bä kuɛ̈m a tɛt in bi kueŋ bä bi nɛ ɛ guiy ɛlɔ̱ŋ ba ɣɔɔ kɔp ɛlɔ̱ŋ ɣɔn ciɛ ma tɛt ni ciën a yi mɔɔr ama dɔ̱diɛn ba guiy ɣöö ram ɛ kueŋ bi lual ɛmɛ kueŋ ɛ kulu wun yɛ bɛ la naan ɛn gɔaa. Ciɛ ma diet yɛn ma diet rɔ̱dan yan ɛ gäŋ thi̱n thi̱n ɛ ŋu ma lar kɛ diet ɛ ma kuac diet la riet ɛ wut dhɔr yi wut a wut Gawäär ni. Ama kuac kä diet la duɔ̱ɔ̱r ma diet la riet ma tɛm ɛ yɛ dui̱r diet la riet ɛ jiök ŋu wa lar ɛ diet ɛ ŋu wa lar ɛ rɛw dee min diet ɛ jɛn ɛ kuoth. Ma kuɛ la kuoth wän ruac ni ŋän ɛ kuoth ɛ ŋu wa lar ɛ kuɔr kuɔth ɛ kɛ. Ciɛ jɛn gar wän ɛ diet jɔw rɛ mɔ jɛ i̱ yɛ ran i̱ yɛ Gawäär ɛ jɛ wɛ wä guiy. Luɔcnɛ ɣɔr normal, duɔth nyuɔ̱n ɛnan la ruɔ̱n ɛnɛ. Ɛŋu mɛ ca Nyawulaŋ a luɔth nɛ kua̱r kɔn nä dirɛ. Ɛ lɛ mɛ dee wä nyɔk lär kä na, ɛ kɛn ɛ nyäri tädi. Mɛ ka la nɛ walɛ kɛn. Ɛn ni ba ku nyɔk lär ni lɛ ŋu. 2013 nä mi. Ŋuɛ̈ni Nyalel, Nyalel mëëdan ilɛ bɛ mathar mi di̱i̱t la mi̱th Gawäär thi̱n. Ɛ gua̱a̱th mëëdan ɛ mathar mi di̱i̱t la ta̱a̱ thi̱n ɔ ga̱ny kuɔl la nɛn ɛ mi̱th na thi̱n. Tɛ gua̱a̱th lɛ rɛ wi̱c jiön ni naan dee kɛ Nyacany, Nyacany ŋu mɛ nyɔl lɛ rɛ kɔn ɛ nyɔk. Kɛ nɛ mɛ dee dan ni wä personal interest. Ma dee yu lär kä ji̱ personal interest ɔ ram ɔ. Ciɛ jɛn ŋa̱r yuɔr kɔn rɔ̱dan pul. Ɛ jɛn cia liŋ ɔ, cia jɔw mɛ cia jɛ liŋ. Bɛl mi wee kɛn it kɔn ila politician ni Gawäär rɛy wec kä Juba. Jɛn da̱a̱n go̱o̱rä di nyuak a yɛ kɛɛl ban nyɔk jek mi dɔ̱diɛn. Bye bye.